Kemana ya paket datang baik. Batur manges meli genep get. Wis datang kabeh. Wow. Hara rese. Oi. Hayo Len, dengeran bade mah. Urang keur nungguan paket. Emang dia beli naon? Pemutih muka. Banget dia mau putih-putih, gitu bae. Hauk. Buat dia mah. Ulah jujur tuh, bro. Mau jengker tulan ya. Selamat tunggu paket. Ya baturan nu eta hiji. Rada stres. 15 poe paket aing can datang bae. Arares yang. Kemana ikop ngerem bedi keluar. Oh hei, lepes yuk. Ogah nek nungguan paket. Wih, jangan game dong jalan mah heueuh. Sugan aing cai sepretnyaan. Jadi mau pai terasana. Pugu eta tuak awi jeung bok aing. Lain ngomong. Sorangan teu bebeja nyokotna. Sia, ek main PS nya. Tah, los. 2 baturan nu stres. Umay bisnis suag baluru katuyo. Di mah aya 2 karung, susana candi keduk. Urang teu bisa ka mana, kenunggan paket. Kak, nang suap yuk. Oga ya kenunggan paket. Paket dipikiran lu sih. Geus 16 poe paket can datang bae. Emang salah melinan gitu. Sampai 16 poe paket can datang bae. Pemutih muka biar mukaku bersih cemerlang. Panas. Ih, manisan gini gitu sorangan mah. Justru karena terlalu manis pengen putih. Bajek deh, kali itu lah tuh. Ay. Paket. Paket. Paket atas nama Iko Hejo. Ya. Assalamualaikum. Ada paket. Paketnya. Ih, tar dulu Pak, tar dulu. Mau di-scan dulu. Udah lama gua tunggu-tunggu. Ini saudara Iko Hejo kan? Bukan Hejo, geuneuh. Oke, kasih ya. Si paket datang. Si terak. Kembali. Amat nih Pak. Yuk. Sabar yo. Yo. Wah.
Wih,